Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Туристон-рекреацион комплекс Мамысон инвестицион проекты райрӕзтыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта Сергей Меняйло. Цавӕр хӕстӕ ӕвӕры сӕргълӕууӕг дзуапдӕттӕг ведомствоты раз, уый тыххӕй минут фӕстӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, цӕмӕй нӕ хъӕуы байгом уа ног амбулатори. Хуымӕллӕджы кадджын уавӕры байгом ног нырыккон амбулатори. Бынӕттон цӕрджытӕ йӕм рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр сӕ хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс райсынмӕ Беслӕнмӕ цӕуын нал хъӕуы. Паддзахадон ӕххуыс амалхъом адӕмӕн хи куыстуат чи гом кӕны, уыдонӕн пайда сты социалон контрактты гӕнӕнтӕ. Цал адӕймаджы дзы спайда кодтой ӕмӕ йӕ цы хуызы ис райсӕн, уый тыххӕй радзурдзысты. Фӕндӕгтӕ ӕмӕ тъунелты проекттӕ арӕзтадмӕ реконструкци, электрон тыхы системӕ, дондзӕуӕн станцитӕ, магистралон бастдзинад ӕмӕ газуадзӕн хызӕгтӕ. Сергей Меняйло Мамысоны курорты райрӕзтыл ӕрдзырдта дзуапдӕттӕг ведомствоты минӕвӕрттӕ ӕмӕ Кавказ РФ-ы генералон директор Хасан Тимижевимӕ. Мамысоны ныртӕккӕ аразынц транспортон ӕмӕ инженерон инфраструктурӕ. 2012-ӕм, 2023 азты фӕнд кӕнынц ӕртӕ фӕндаггон объекты саразын. Уый тыххӕй ацы аз рахай кодтой 865 милуан сомы, иннӕ аз та 721 милуаны, фехъусын кодта дзуапдӕттӕг комитеты сӕрдар Солиты Тариэль. Цӕрӕнуӕтты коммуналон артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ донгуырӕны онг рӕстӕгмӕ электрон тых бауагътой. Ӕрдзон газ уадзыны проектыл дӕр кусынц. Хызӕгты дӕргъ уыдзӕн 16 километры. Бӕрнон кусджытӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕнӕзакъон арӕзтӕдтӕм ӕмӕ культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты уавӕрмӕ. Сергей Меняйлойы хъуыдымӕ гӕсгӕ, курорты фӕзуатыл хъуамӕ саразой музейон комплекс. Цыртдзӕвӕнты рацарӕзт кӕнӕ консервацийӕн хъуамӕ уа иу концепци, бафиппайдта регионы разамонӕг. Ӕдӕппӕтӕй ахӕм объекттӕ Мамысоны курорты сты 48. Проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ дыууын дыууӕйӕн ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой. Иу объекты цалцӕг та фӕуыдзӕн афӕдзы кӕронмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ма фембӕлд Уӕрӕсейы либералон-демократон партийы лидер Леонид Слуцкиимӕ. Уый Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд кусӕг балцы. Ӕмбырды ма архайдтой партийы уӕнгтӕ дӕр. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй регион цӕттӕ у ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ политикон партитимӕ ӕмгуыст кӕнын. Леонид Слуцкийы хъуыдымӕ гӕсгӕ, Уӕрӕсемӕ ӕддагон ахаст хынцгӕйӕ, ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕнгом уӕвын ӕмӕ иумӕ кусын паддзахады хорздзинадӕн. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фарстатыл. Модернизация первичного звена здравоохранения, зӕгъгӕ, программӕйы фӕлгӕты Хуымӕллӕджы сарӕзтой амбулатори. Сифтонг ӕй кодтой нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Бынӕттон цӕрджытӕн медицинон лӕггад кӕндзысты фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Абон медицинон уагдон кадджын уавӕры байгом кодтой. Цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн сарӕзтой цымыдисаг экскурси. Мадзал архайдта не сфӕлдыстадон къорд дӕр, бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Мӕнӕ ахӕм амбулаторийы Хуымӕллӕджы цӕрджытӕ сӕхи дзӕбӕх кодтой бирӕ азты дӕргъы. Бӕстыхайӕн йӕ уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд, ӕнӕхъӕугӕ фадӕттӕй, ӕнӕифтонггӕрзтӕй. Уӕдӕ дохтыртӕ дӕр нӕ фаг кодтой. Медицинон ӕххуысы фӕдыл-иу хъӕуы цӕрджыты бахъуыд цӕуын Беслӕнмӕ. Уый та ӕнцон нӕу, уӕлдайдӕр та хистӕр кары адӕмӕн. Уыдоны нымӕц та Хуымӕллӕджы чысыл нӕу. Хъӕуы цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, цӕмӕй нӕ хъӕуы байгом уа ног амбулатори. Ай ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнӕн бынат у, ӕмӕ дзы чи кусы, уыдонӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дзы ацы райдзаст галуанты бирӕ азты ӕнӕнизӕй фӕкусой ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ чи кӕсы, мӕнӕ нын баххуыс кӕндзысты, низӕй нӕ фервӕзын кӕндзысты. Уыдонӕн сӕ бон куыд уай, афтӕ куыд ӕххуыс кӕной, ахӕм арфод. Амбулатори уыд бынӕттон администрацийы раздӕры бӕстыхайы. Ног амад ӕрцыд йӕ бакомкоммӕ. Ныр ам суткӕмӕ ис фӕндзай адӕймаджы райсын ӕмӕ 3000 цӕрӕгӕй фылдӕрӕн лӕггад бакӕныны фадат. Уымӕй уӕлдай медицинон уагдоны ис ӕппӕт хъӕугӕ дохтыртӕ. Тагъд байгом кӕндзысты боныгон уӕвӕн кӕм ис, ахӕм стационар. Уыдзӕн дзы цыппар бынаты. Для такого огромного села это будет большое подспорье. Поэтому в ближайшее время этот вопрос будем решать, это однозначно его решим. У многих есть, допустим, профилактические это, мероприятия, это, допустим, капельницы, какие-то они ездили в Беслан в наш дневной стационар. Кадджын мадзал бабӕрӕг кодтой Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Реутов, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан, Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны разамынд ӕмӕ кусджытӕ. Над этой амбулаторией трудилось много людей, начиная от тех, кто добивался того, чтобы это было сделано, кончая теми, кто строил это. Ну и я очень рад, что вот этот красивый коллектив, который и раньше не жалел своих сил на благо здоровья населения Хумалага, уверен, что сейчас вам будет работать гораздо комфортнее, гораздо лучше. Вас поздравляю, как и всех жителей села, с этим прекрасным зданием, с прекрасной амбулаторией. Ӕмӕ мӕнӕ рагӕй кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы хъуыддаг. Алыг кодтой сырх лент ӕмӕ бакодтой амбулаторийы дуӕрттӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ зонгӕ кӕнынц медицинон уагдоны ног фадӕттимӕ. Ис дзы ЭКГ, УЗИ аппараттӕ ӕмӕ дефибриллятор. Ай та у физиотерапияйы кабинет ӕмӕ лаборатори. Ног амбулатори сарӕзтой сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Абон республикӕйы районтӕм уӕлдай ӕргом здахынц. Тебиаты Сослан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахсджиаг у республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты медицинон ӕххуыс бакӕнынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. У нас на этот год по всей республике еще строится два объекта и три объекта капитально ремонтируются. Конечно, район у нас как бы особое внимание. Ног кабинетты ныридӕгӕн пациентты исын райдыдтой. Медицинон кусджытӕ кӕд кадджын мадзалы архайынц, уӕддӕр кусынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский. Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахуырады райрӕзты федералон программӕмӕ гӕсгӕ Павлодольская станицӕйы скъола бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Сахуырстой къултӕ, раивтой бӕстыхайы сӕр, электрон хызӕгтӕ ӕмӕ инженерон коммуникацитӕ дӕр баивтой. Ахӕм егъау рацарӕзт ахуырадон уагдоны фыццаг хатт ацыд. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ зӕрдиагӕй бацархайдтой, цӕмӕй фӕндзӕм сентябры сабитӕ аив агъуыстытӕм бакъахдзӕф кӕной. Скъолайы ног фӕлгонцы тыххӕй бӕлвырддӕр ме мкусджытӕ радзурдзысты. Павлодольская станицӕйы бындуронӕй сцалцӕг кодтой скъолайы бӕстыхай, йӕ сӕр ын сног кодтой, раивтой дзы электрон тыхы телтӕ ӕмӕ инженерон коммуникацитӕ, коридортӕ ӕмӕ кълӕсты къултӕ байсӕрстой, сахуырстой ӕмӕ саив кодтой. Аразджытӕн ахсджиаг уыд ныййарджыты ӕмӕ ахуыргӕнджыты хъуыдытӕ базонын. Зӕгъӕм, ахорӕнты хуызтӕ уыдон ӕвзӕрстой. Больше света Скъола сарӕзтой ивгъуыд ӕнусы ӕмбисы, уӕдӕй нырмӕ цалцӕггонд нӕ уыд. Аразджытӕ бакодтой егъау куыст. 60 адӕймаджы удуӕлдай фӕллой кодтой, архайдтой сывӕллӕттӕн ног ахуыры азмӕ ахуыргӕнӕндоны бацӕттӕ кӕнын. Глава республики нам поставил большую задачу и в жестком виде, при том, что мы максимально постарались так, не нарушая нормативы строительные, и закончить побыстрее, чтобы дети пошли уже в школу. Это был большой труд очистить это здание, потому что здание старое было, тут перегородки всякие были деревянные, сделали очень большую работу. Судя по графику работы, не нарушая никакие нормы. Скъола сцалцӕг кодтой федералон программӕ Ахуырады рӕзты фӕлгӕты. Контракт ӕххӕст кӕнынӕн радих кодтой 24 милуан соммӕ ӕввахс. Мӕздӕджы районы ма бындуронӕй сцалцӕг кодтой ноджы цалдӕр скъолайы. В рамках этой программы в этом году ремонтируются три здания школы Павлодольской. Это по улице Моздокской 168, улица Моздокская 201, где мы находимся, и средняя школа по улице Гагарина 73. Кроме них еще проходит ремонт в поселке Тельмана, школа одногодичная, и ремонтируется 108-я школа, школа в двухгодичном режиме, и школа номер 8 города Моздока. То есть шесть зданий в четырех юридических лицах. Павлодольская станицӕйы скъола байгом кодтой фӕндзӕм сентябры. Ныр 100 скъоладзауӕй фылдӕр зонындзинӕдтӕ исынц ӕмбӕлгӕ уавӕрты. Гӕзаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хи куыстуат байгом кӕныны гӕнӕнтӕ фенцондӕр сты. Амалхъом адӕмӕн хорз ӕххуыс у социалон контракт. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын ӕмӕ бизнес-план саразынӕн та баххуыс кӕндзысты специалисттӕ. Ногдзинадӕй спайда кодтой нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтартӕ дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Эта люлька у нас почти готовая, и он на заказ отправится в Сибирь. Быценты Нонна алы дзаумайы дӕр бауадзы йӕ къухты хъарм ӕмӕ йӕ уарзондзинад. Ацы авдӕн йӕ куыстыты хсӕн ныртӕккӕ у ӕппӕты зындӕр ӕмӕ егъаудӕр. Йе сбийынӕн бахъуыд ӕртӕмӕйӕ фылдӕр, фӕлӕ ӕрмдӕсны уыцы рӕстӕг не вгъау кӕны. Сӕйрагдӕр ын у, цӕмӕй ӕлхӕнджыты зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Йӕ куысты дӕр пайда кӕны ӕрмӕст хӕрзхъӕд ротангӕй. Вот это все тоже химиката нету здесь, экологически чистое. Ацы сфӕлдыстад Быценты Ноннӕйы зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕнӕнхъӕлӕджы. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртыл йӕ цӕст ӕрхӕцыд интернеты тыгъдады. Бафӕлвӕрдта ӕмӕ ныр дыууӕ азы дӕргъы зӕрдӕргъӕвдӕй кусы. Самое первое, что я сделала, это было кашпо для цветов. А потом потихоньку, и потом я вот это начала делать. Вот это мое третья корзина. Ну, как-то мне это очень нравится, заниматься рукоделием, да. Я уже как бы вот, вот даже незаконченный материал, незаконченная работа, я его уже вижу, как будто он закончился. Уже результат вижу как бы. Ныртӕккӕ Нонна бийы алыхуызон дзауматӕ, кашпо, чыргъӕдтӕ, асыччытӕ. Йӕ цардӕмбалимӕ иумӕ та аразынц стъӕлттӕ ӕмӕ бандӕттӕ дӕр, йӕ куыстытӕ та йын уайтагъд балхӕнынц. Им интересно, заказы есть, интересно. Вот, допустим, у меня пять вот таких заказов. Я потихоньку, то есть это я все, вот это неделю я делаю. И вот есть люди, интересуются и заказывают. Корзины для продуктов, для фруктов тоже, как говорится, фынджы кӕндтӕм заказывают. У меня три комплекта бывает, и все три забирают. Хъӕугӕ ӕрмӕджытӕ райдианы сылгоймаг самал кодта социалон ӕххуысы руаджы, ӕрӕмбырд кодта гӕххӕттытӕ, снысан кодта бизнес-план ӕмӕ райста ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Самое главное – это написать бизнес-проект. Если речь идет о двух основных мероприятиях социального контракта, это осуществление индивидуальной предпринимательской деятельности и ведение личного подсобного хозяйства. А в написании бизнес-проекта может помочь Фонд поддержки предпринимательства. Специалисты фонда помогают малоимущим гражданам писать бизнес-проекты. И, в принципе, вот самым главным документом это является, помимо справки о признании семьи малоимущей, является бизнес-проект, который должен быть написан достаточно понятно, и все финансовые результаты в нем должны быть отражены приблизительно в соответствии действительности. Социалон контракт райста Хъуппеты Анжела дӕр. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг самал кӕндзӕн ног ӕрмӕджытӕ ӕмӕ апарахат кӕндзӕн йӕ куыст. Сылгоймаг хуыйы сывӕллӕттӕн ирон уӕлӕдарӕс, уӕдӕ национ здӕхты цы куклатӕ аразы, уыдон канд Алагиры не сты зындгонд, фӕлӕ ӕппӕт республикӕйы дӕр. Я сама занималась этим, но я слышала, что есть такой контракт, и мне было интересно участвовать в этом. В чем я благодарна в первую очередь Аслану Бутаеву. Вот. И он очень помогает людям нашим на самом деле. Вот. Я довольна. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны снысан кодтой 1000 социалон контрактӕй фылдӕр. Фыццӕгӕм сентябрӕй та фӕфылдӕр кодтой фиддонтӕ. Афтӕмӕй 350 000 сомы дӕттынц амалхъомады куыстӕн ӕмӕ 200 000 та хи хӕдзарады архайдӕн. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хуыздӕр режиссура ӕмӕ хуыздӕр регионалон киноныв дыууӕ номинацийы Лагкуты Спартак фӕуӕлахиз ӕппӕтадӕмон кинофестивалы Мӕскуыйы. Жюрийы уӕнгтӕ стыр аргъ скодтой цыбыр киноныв «Ӕцӕгӕлонӕн». Ӕвдыст цӕуы Уыналы хъӕздыг истори. Берсеркеры кинонывыл та куыстой афӕдзы ӕрдӕг. Съемкӕтӕ цыдысты Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт районты. Фӕнысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ музыкӕ йӕ кинонывтӕм автор ныффыста йӕхӕдӕг. Нам было очень приятно, потому что, ну, мы как бы ждали, рассчитывали, что получим какие-то награды, что это будут главные награды. Было большим приятным сюрпризом для нас. И это, конечно же, стимул для нас дальше работать. Фильмы пока не в доступе, так как активно участвуем пока в кинофестивалях. На фильм «Чужак» можно посмотреть трейлер. Он уже есть в сети. На «Берсеркере» пока ничего нету, потому что мы сейчас в поисках продюсера, чтобы этому проекту постараться дать, ну, как сказать, большую жизнь, большое плавание на экран. Дыгурон драмон театр йӕ дыууын театралон сезон 9 сентябры изӕры 6 сахатыл байгом кӕндзӕн премьерӕйы. Дыууӕактон спектакль «Аслӕмбеджы милуантӕ» Дыгурон театры сценӕйыл равдисдзысты дыккаг хатт. Комедийы автор у Хохойты Фидар, режиссер-ӕвӕрӕг Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Сечъынаты Элита. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, автор хъӕлдзӕг жанрӕй пайдагӕнгӕйӕ ӕрдзырдта ныры дуджы дӕр актуалон цы темӕтӕ сты, уыдоныл. Уымӕй уӕлдай ма спектаклы ирдӕй ӕвдыст цӕуы адӕмы дзыхӕй дзургӕ сфӕлдыстад дӕр. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ спектаклы архайынц алы кары актертӕ дӕр. Ивгъуыд театралон сезоны ацы спектакль адӕмы зӕрдӕтӕм ссардта фӕндаг. Уымӕ гӕсгӕ йӕ сфӕнд кодтой ногӕй равдисын. Дарддӕр та цӕттӕ кӕнынц Брэндон Томасы уацмыс «Тетка Чарле»-мӕ гӕсгӕ комедион спектакль. Уый та театрдзаутӕ фендзысты октябры мӕйы кӕрон. Спектакль игон кӕнуй аллихузӕн темитӕ дӕр, сӕйрагдӕр ба хестӕр фӕлтӕр, кӕстӕр фӕлтӕри хӕццӕ цӕхӕн къулумпиджийнӕдтӕ фӕууй, кӕрӕдзей нӕлӕдӕрундзийнадӕ дӕр берӕ уӕхӕн гъуддӕгтӕ. Е нур театрдзаутӕ ку бакӕсунцӕ, уӕд гьай-гьайдӕр алкӕмӕн дӕр фӕууй уӕхӕн дӕнцӕн сӕ синхон дӕр ӕма хеуон дӕр алли хӕдзари дӕр фӕууй уӕхӕн гъуддӕгтӕ. Никки ма си ес нури доги е дӕр гьай-гьай дӕр сӕйрагдӕр ӕхцатӕ сӕйрагдӕр ке иссӕнцӕ ӕма адӕймаги ӕнкъарӕндзийнӕдтӕ, уарзондзийнадӕ етӕ кӕмидӕр фӕббундӕр ӕнцӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон, Стъалфруйы ӕмӕ социалон хызӕгты. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.